Ama Ne aması Osman? dayı isyanı durdurduk. Ben de bilirim yapacak çok iş var ama... evvela artık senin hünkârımızın huzuruna çıkman gerek. Ben de seni götürmekle mükellefim. Dayımdan şüphem mi var Osman? Sen karışma Cezar. Yerini bil. Biz yerimizi biliriz anacığım. Dayımızın yanı. Otur o zaman oturduğun yerde. Oturacak vakit yok Osman. Dayım emir verdi. Gidip mekan basacağız. Sen de git zaptiyelerine haber ver öyle gel. Yoksa o dediğini yapamazsın. Bırak Tatar. Yeter. Kusura bakma dayı. Burası mı Tatar? Burası beyim. Beyim, bunlar karınca gibi çoğalıyor. İngrandete'nin bu kadar iti var mıymış? Var olduğunu anladık Tatar. Asıl mühim olan bu adamlar bu kadar adamı satın alacak parayı nereden buldular? Cangöz! Aslan parçası. Osman nerede anacığım? Hünkârımızın emri hala geçerli. Sen Osman'ı hala baygın say. Bu makineyi nereden buldun? Eski bir düşmandan savaş ganimeti almıştık dayı. İçeri giriyor muyuz beyim? Girelim Tatar. Halil Halit. Nihayet tanıştık. Memnun oldum. Öldür beni, gecikme. Yo. Şimdi hesap verme vakti. Önce hesap vereceksin.